Жаңа күннің жаңа санында. Әуекел, студияда тұрып, жаттығу жасағаныңа қарағанда, таңғы жаттығуыңды аяқсыз қалдырған сияқтысың. Мақсат Базарбаев не үшін көктемді күтіп жүр? Клип деп атамыз ғой, сонда бір ойда бар. Замандық сері көлігін қаншаға алды? 15 мың долларға алдым. Асылдың асыл қыздары шетелге неге асып? Енді адам деген өзіне жақын жерлерді іздейді ғой. Далай жігіттің жүрегін ауыртқан Мәдина қандай келін? Супер бақытты адам деп айта аламын. Той-той. Жаныңызды жадырататын жаңа күндеріңізді бізбен бірге бастаңыздар.